Hola chicos y chicas, mi nombre es Itali, bienvenidos a mi canal, La Estrella de YouTube. Antes de comenzar el video les quiero platicar que hay un niño de mi escuela que tiene un canal y que acaba de subir videos igual que yo. Acabamos de comenzar nuestros canales y bueno, se les recomiendo que vayan a verlo. Su canal se llama El Exterminador René Javier. Lo que pasa es que en los comentarios un tal joven, adulto o niño, no sé qué sea, que se llama Marfe Ruiz, nos estaba molestando por los comentarios. Aquí les dejo una pequeña muestra de lo que nos comentó. Bueno, si quieren más, vayan a su canal de mi compañero y véanlo en los comentarios. Ahí está toda la demás plática si quieren terminar de verla. Bueno, ahora sí, en este video voy a subir de 3 recetas de hacer slime. Bueno, pues vamos a comenzar. Ok, lo primero que necesitan es algo donde hacer sus cosas. Bueno, en este caso yo voy a usar solamente un banco. Y bueno, esto es lo que voy a usar para cargarme. También necesitamos otras cosas y bueno, ahorita se las enseño. También necesitan algo como, no sé, un plato, un plástico, algo donde no se vaya a pegar el slime. Yo en este caso estoy ocupando nada más como tipo palita que tenía en mis juguetes, nada más para jugar. Aquí hago las recetas de los slimes y todo eso. Por eso es que está manchado aquí de pintura. Bueno, les voy a mostrar unos pequeños slimes que tengo. Son en realidad nada más 2, pero se los voy a mostrar. Y bueno, ahorita los voy a traer. El primero que tengo no es un color muy bonito que digamos, está algo rarito. Bueno, ahora sí vamos a comenzar con las recetas. Bueno, para el primer slime, lo único que necesitan es resistol transparente o de estos que tienen brillos pero también son transparentes. Crema para manos o para cuerpo. Bueno, lo primero que tienen que hacer es echar resistol a su envase o lo que tengan para hacer el slime. Hay poquito. Se me olvidó decirles que también necesitan algo para mezclar, un palito, color o lo que tengan. Yo tengo esta pluma que ya no servía, que ya estaba toda atorada, que la lámpara ya no prendía. Bueno, sí prende, pero poquito. Bueno, esto es lo que yo tengo para revolver. Lo que tienen que hacer después es echarle un poquito de crema. Por una hora. De preferencia que esté en el aire para que se seque más rápido. Yo aquí como tengo una ventana, pues ahí lo voy a poner. Bueno, voy a quitar esta cosa con la que revuelvo. Y voy a agarrar otro mazo para poder hacer más slime. La segunda receta del slime. Bueno, ahora sí. Necesitan gel transparente y su resistol. En este caso ya lo cambié, pero es igual. Yo ya tengo aquí el gel, pero van a echar su gel en su botecito, en su frasquito. Y van a echarle resistol. Le van a echar más o menos en partes iguales, pero que haya un poquito de menos resistol. Depende cómo quieran ustedes la consistencia de su slime. Bueno, le voy a echar y cuando esté se los enseño. Miren, ya eché el resistol, así se ve bonito, ¿no? Y bueno, vamos a revolverlo. Miren, ya le eché aquí el resistol, ya lo revolví y no fue suficiente. Miren, todavía está algo aguado. Ya se empieza como a querer estirar, pero todavía está algo aguado, así que le vamos a echar más resistol.
ya se quiere empezar a levantar del frasquito. Ustedes se van a dar cuenta cuando esté su slime, porque se va a empezar a levantar del frasquito, o sea, no se va a quedar pegado. Miren, como ven, todavía no se quiere levantar, todavía se cae. Le puse más resistol y miren, ya se está levantando. Si les queda muy... ¿Cómo se llama? Ay, se me olvidó. Muy aguado, échenle tantito resistol y le van echando y echando, pero si está muy duro, échenle un poquito de gel. Pero si ya de plano está muy duro, échenle tantitita agua, poquita. Pero como apenas lo estamos haciendo, pues todavía le falta resistol. Bueno, le voy a echar más y ahorita les enseño. Cuando ya se quiere empezar a levantar, pueden agarrarlo con sus manos. Ah, se me olvidó decirles que ustedes le pueden poner pintura, brillantina, piedritas si lo quieren hacer crunchy, slime crunchy. Pero bueno, yo le eché nada más unas gotitas de verde para que se hiciera un color así como turquesa. Bueno, lo voy a agarrar con las manos, ¿ok? Las manos de que lo saqué y bueno, mejor lo pinté de naranja. Bien. Bueno, vamos a ver si en realidad funcionó bien y no se pega, porque ahorita como pues yo ya tengo resistor. Bueno, voy a dejar el slime aquí, me voy a ir a lavar y cuando regrese les enseño. Bueno, miren, ya me fui a lavar. Ya me fui a lavar, miren, ya quedan mis manos muy limpiecitas. Y aquí está el slime y no se pega, miren. Sí funcionó. ¿Ven? Nada más tantito se pega, pero, o sea, no se queda muy pegajoso. Nada más se quedan, pues, los grumitos así chiquititos. Bueno, vamos a empezar con la tercera receta. Chicos, el tercer slime lo voy a hacer en esta bolsa porque en las bolsas es más fácil de agarrar y hacer así. Así. Lo que les sobre de esto, porque obviamente les va a sobrar del segundo slime que hicimos, les va a sobrar en el envase en donde lo van a hacer. Bien, necesitaremos echarle más resistol. Una pequeña gotita. Y le echaremos crema.
Bueno, lo voy a revolver y ya cuando está hecha se las enseño. Bueno, aguado. Y bueno, así quedó. Se despega. No es de que se quede así muy pegado, pero si no les gusta así le pueden echar solo más gel o le pueden echar otro cacho de nuestro segundo slime. Si ustedes nada más piensan hacer esta receta, pueden hacer cualquier otro slime, o si ustedes tienen en su casa, pues mejor aún, ahí solo agarran un cachito de su slime y se lo ponen y ya hacen toda la receta que les enseñé. Chicos, el primer slime, pero ya no le voy a echar más resistol porque tendríamos que esperar más. Solamente le voy a poner un cacho de nuestro segundo slime. Bueno, lo voy a terminar de revolver. Miren cómo tiene que quedar. Bueno, después de sacarlo y moverlo, así... Bueno, ya no. A mí en lo personal me gustó mucho más el segundo slime. Bueno, así fue como nos quedó. Perdón. Ok, así nos quedaron esos slimes, las 3 recetas del slime. Pero si ustedes quieren que haga más recetas de slime, déjenme aquí abajito en los comentarios.